Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Walid Nur Rahman. Kali ini saya akan mengunboxing sekaligus mereview salah satu produk dari Orthocycle, yaitu sepatu futsal Orthocycle Jago Salah Nutmeg yang off-white. Nah, ini dia penampakan dari kardus sepatu futsal Orthocycle. Di bagian depan terdapat media sosial dan website dari Orthocycle. Di sini ada logonya. Bagian sini ada dimana dibuatnya, nama, ukuran, kode dan lain-lain. Di sini sama ada logo dan website Orthocycle. Di sini ada tempat dibuatnya. Nah, ini dia barangnya dari sepatu futsal Orthocycle Jago Salah Nutmeg yang off-white, yang varian off-white ya. Orthocycle ini sepatu futsal yang menggunakan teknologi quick fit dengan material pelapis dalam upper sepatu yang menyesuaikan dengan bentuk kaki dan memberikan kenyamanan bagi pemakainya. Terus juga ada out groove yang memudahkan pemain dalam melakukan gerakan untuk mencegah lawan. Jadi bisa dibuat nendangnya lebih nyaman lah istilahnya. Terus juga ada Comulus Foam midsole-nya, Comulus Foam berbahan injection pilon yang mampu meredam benturan kaki ke permukaan tanah, jadi nggak bikin cedera. Terus juga ada bagian sol dalamnya itu namanya Ortsok, tulisan kecil namanya Ortsok, merupakan teknologi insole pada Orthocycle yang mengikuti kontur telapak kaki, jadi untuk mencegah cedera juga. Terus upper sininya terbuat dari bahan leather ya, atau kulit sintetik leather, dengan terus outsole ininya berbahan rubber sama pilon rubber. Outsole ini cocok dipakai buat ya kayak lantai karpet karet dan karpet kayu, jadi pokoknya nyaman banget dah pakai sepatu ini. Saya juga sudah memakai sepatu ini sekitar 2 kali. Jadi ya kesimpulannya menurut saya beli di harga sekitaran 450.000 di Tokopedia. Dulu sih masih ada diskon ya, sekitar 400 ribuan lah. Menurut saya worth it sih untuk yang hobi bermain sepak bola ataupun futsal. Beli sepatu ini karena sepatu ini sangat nyaman lah dipakai. Sekian review dan unboxing singkat dari saya. Mohon maaf bila ada kekurangan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.